Kilik nangleji dokdok apor ihin arat chari ihin chevengrup, ihin arat chari hapu ihin dunrup lapuson abirta nangkele bom ason non malom Karbi Anglong along tame prekjam arat chari asok bui kangrai arnivang asonsi thekponlong. Lasonsi Matijong niphai pho arni lakha ingkoi ra hini Sarupathar constituency sitame Mondol Mohila Vice President pen chaponlinsi pini Congress arat chari atum mate rat aning DMI phu keman pen keklem kedam ning kangsam ning kachethe kave pu pen ajok Congress arat chari along klemdun thekthelo pusi Karbi Anglong Congress asai hem along Congress pen kache-o along bang pharo isi sose atum chipi ponlo. Bangso kache-o pon ahut pherangke athengno nangkepachinidun ke non Karbi Anglong District Congress Committee maiphu rat aningti keklem kedam pon ning kangsam kave ajok nelitum Congress arat chari pon nangkoklo, lasi nelitum non kachari BJP sorkar alongsi chepa-okdunpo pusi Mondol Mahila Vice President pen chethanpon. Diphu kevang-ik abangke lalo, nelitum 22 nong Sarupathar Mondol Mohila Congress Vice President. Sitame neli abangke Congress party along abangke neli kam tame klem-un thekthedetpo, pini pen abangke neli BJP alongsi klemdunpo, lasi la resignation alo kachipidamji aphansi neli vanglo. Penke Sir Doctor Tuliram Ronghang kejapon party alongsi nelitum abangke dodunpo. Lalo. Si pini kevang abangke nelitum pheti apor pinak masi ong-edetlo, setame dopiklang, nelitum labangke che-convince bomlo, lapen nelitum kevangji atum ta dopiklang, pini abangke bang pharo isi ra bang pho ansi vanglo. Lasi prekjam prekjam aparty pen kevang ta dolo, setame pini abangke neli Mondol Mohila Vice President hoi pensi vangdunlo he. Lapen laso logot abangke grass level atum ta dolo, PCC, TMCC, chelangpet pensi vanglo. Isi ning isi TPC nangli. Ne Congress along ning kachethe damde abangke lalo. Kedamtang apor ahut sitame nelitum tame Congress along klem-unpiklo tema. Sitame iti bahut la sir non kechobom district a president abang acherso alam keningje abang neliphan abang chokchedetlo, neli sitame aphrang pen tame Mondol Mohila alongsi klem-unbomlo he. Sitame halaso apor ahut rong atum aphan meeting pangrumlo. Sitame halaso apor ahut abangke mane amethang kaningje nangji alam tame nelitum aphansi nang-arju thurong, pisi than kang nangji ma, lasonsi nangpurong ya le he. Amatsi neli sitame Mondol la Mohila Vice President hoi ahin pen abangke alangliphan abangke ning kachethe ave, lasi neli abangke klem-un thelo. Non kevangjilang apor ahut bang ko-anlo ako kevang thulang ke? Nelitum leadership under pen, nelitum leadership under pen kevangji abangke dolang. Menang an ke setame pini abangke la sok kheti tangtedetlang mati. Laso apotsi pini abangke nangdun-un-edetlo. News report, KTV News.